tatou tapuai atu i le Atua. O au nei le ala ma le upu moni ma le ola. E le alu atu lava se tasi i le Tama pe a le ui mai ia te au. Si o tatou tatalo. Ua matou omai i lenei afiafi lo matou ie ma matou loto e tumu le mutimuti vale o le alofa. E faamama avega foi aiga faavavau e ona mautaga ua motusia i la matua e ala i le oti. Alaala lenei afiafi ua matou omai ai, ua matou momoli atu le agaga o le faamafanafana mai lau afio, aua lava nei vaitau e le faigofie, e le gata i aiga aemaise o le fanau. Ae le mafai ona atoatoa le matou tapuaiga i lenei afiafi e aunoa ma lau afio Tama. Tumai e ala i le Agaga Paia faakisoina o matou tagata tapuai. Matou fai ai nei tapuaiga i le agaga ma le faamaoni. Ae ia maualuga lava lou viiga. Ona o oe Iesu o matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. Tatou ia atu le Atua i le pese 370, 370 pese, tatou te pese ai. Aualii ua faafetai i lau alofa mai, ua iloa tino ai i lau tausi pea mai, o lau alofa, o lou alofa, o lou alofa e sili lava lea, o lou alofa, o lou alofa, o lou alofa e sili lava lea, o lau puapuaga. O se savali i luga i lou faamagalo mai, aua o se se ua fai, o lou alofa, o lou alofa, o lou alofa e sili lava lea, o lou alofa, o lou alofa, o lou alofa e sili lava lea. Mai luga o lou agasala, e galue pea mai, ua iloa tino ai, o lou alofa, o lou alofa, o lou alofa e sili lava lea, o lou alofa, o lou alofa, o lou alofa e sili lava lea. O le a tulai atu le susuga i le faifeau ia Eteuati, ia na te taitaiina i tatou i le tatalo. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua mamana e, o le le Atua lava lau afio e viia ma saga viia pea e lau fanau faatuatua. Matou molimauina le Alii e, i gagaifo atu o le la i lona tau afiafi. O le faailoga o le aso ua maea, aua sa feagai ai lou nuu ma lau Ekalesia aemaise lou atunuu, ma sauniga e vivii ma faafetaia ai oe ma sulaina ai lou alofa ma lou agalelei e le mafai ona matineina. I lenei afiafi le Alii e, ua matou potopoto mai le Alii e i lalo ifo o lenei malu. Matou te sulaina pea le agaga faafetai i lau afio. Aua oe na sousou le folauga, ona matou fafagu lea o lau afio o lo tofa i le taua. Aua e leai se tasi o i matou e fia malosi, pe a oo ina oo mai faigata ma puapuaga. Peitai ua uma ona e folafola ma e fetalai ala i au Tusi Paia. Amuia e faanoanoa, aua e faamafanafanaina i latou. Le ala lea le Alii e, o le lotulotu mai o lau auauna ma le aufaigaluega le Alii e, seia matou militino faatasi ma le fanau ma le paia o aiga i itu tetele ma itu taulaga. Aua e le faigofie le Alii e le toesea o le tinā o se pele ma mamae i finagalo ma loto o le fanau aemaise le paia o aiga. Le tinā sa fai ma vaaiga, lea ua toesea. Ua le toe nofo mai le Alii e i lona nofoa. Le lupe sa tulima ua le toe olo, aua ua e amia i lou lava finagalo faitoatasi. Peitai matou te olioli ma faafetai le Alii e pei o la a le toeaina le Alii e onosai o Iopu. O oe lava na e aumaia oe foi e toe aveeseina. Aua o lau pule aoao lava lea. Ae ao ona matou viia ma faafetaia pea lau afio. Aua o meaalofa le Alii e sa molimauina le soifua o le tinā. Lea ua tuuina atu le Alii e i le fanau, aemaise le paia o aiga. Faafetai i le Atua i le soifua o lenei tinā. Aua na te le i nanaina se mea tasi. Na ia faailo ma faailoa le Alii e lou malo e faavavau i le fanau ina ia latou savavali le Alii ma maua e ala i le faatuatua ma talitonu na o oe lava e maua ai le ala, le upu moni ma le ola, ma maua atili ai lava. Faafetai i le Atua i le fanau, aemaise le paia o aiga no latou tausiga o le tinā a o i ai le mafutaga i lenei soifuaga. Aua e le faigofie e i ai taimi sa lagona ai e le tinā le alii le atoatoa o le malosi, peitai sa latou le taumamao. Sa tuuina atu lo latou tauau le alii e ala i fesoasoani ia te ia, tali ona manaoga i so o se taimi. Lea matou te faafetai i le Atua i fanau aemaise le paia o aiga, lo latou foi matupalapala sa feagai ai, aemaise o latou faiva alofilima e ala i le tausia o le tinā o i ai i le soifuaga nei. Faafetai i lau auauna aemaise le Ekalesia, aua sa le mapu le tuuina atu le alii o le tinā nei a o feagai ma ona mafatiaga, le gata i totonu o aiga aemaise maota gasegase i luma o lau afio. Aua o oe lava le tali o mea uma. Peitai e ui lava le Alii ina momoo le loto ma le agaga, e mafuta pea, peitai ua uma ona e faataoto le alafua. Taitasi matou ma toe foi atu ia te oe. Faafetai tele le Atua i le oa ma le tamaoaiga aemaise le ola, aemaise le Alii e upu matagofie na faafofoga i ai le Alii le gata o le paia o aiga, aemaise i matou uma i le taeao. Matou te lagonaina ai pea le Alii e le mafanafana i ituaso le taugalemu o le soifuaga nei, e pei ona fofogaina le Alii e lau auauna, ina ia taoso ai lo matou ola faatuatua, e mausali ai pea lo matou faamoemoe atu ia te oe le Atua o le ola. Faafetai, viia oe e faavavau. Le Alii e le Atua lelei, faafetai tele lau Tusi Paia aemaise lou Agaga. Auā o oe lava le Alii e matou te sulufai ai i ituaso faapenei. Auā o ai ea a matou sulu ai o lo o ia te oe upu o le ola. Ae faafetai le Atua i lou agaga faamaise, o lou agaga faamafanafana, lou agaga faamalosi i ituaso le Alii e le taugalemu o le olaga nei. E mafai ai ona matou loto tetele pea le Alii e faia lou finagalo ma viia pea lou suafa e le aunoa. E ui lava le Alii e toesea le tinā, a o lo o soifua pea lau afio. O lea e te faapalepale le Alii e, ma e limataitaiina le soifua o fanau, aua e te le tuulafoaiina e ua matua oti. Le matou te faafetai tele le Atua. Laualuga o le viiga ma le faamanu i lenei afiafi le Alii e. O le togiola na saunia e oe Keriso e ala i le maliu ma lou toe tu manumalo. Lea ua matou le toe faanoanoa ai le Alii, ma taumate i le ete le Alii e le faamoemoe i le lumanai. Auā a oti le tagata ona i fea lea o ia. Pei o upu le Alii a ou Afioga Paia. Peitai o lea ua e tali faaliali le Alii e ala lou toe tu manumalo, ma saunia le ola e faavavau e fai lea mo i matou ma i latou uma o e faatuatua atu ia te oe. Le Alii, matou faapea ane le Alii ma le loto maualalo i lenei afiafi, ia saga viia ma viia pea oe e faavavau. A o matou tatalo le Alii, matou moomia pea lou fesoasoani le Alii i ituaso le taugalemu o le olaga nei. Matou te tatalo le Alii i lau faamaisega ma lau faamafanafanaga i le fanau ua tuua, aemaise le Alii le gata o e ua mafai ona matou mafuta i lenei afiafi, aemaise foi i latou le Alii o lo o tagi mai ala, ma e o lo o aitaumalele i atunuu mamao, ua le mafai ona paau mai le Alii i lenei faamoemoe, ona ua e silafia le Alii. A ua matou tatalo le Alii a matou vaivai, o oe lava le Alii e malolosi ai lau fanau. A oo foi ina matou fetaiai le Alii ma faafitauli ma faigata, o lau afio lava le Alii e matou te loto tetele ai. Se e faalototeleina le Alii e fanau aemaise le paia o aiga ona o le toesea o le tinā. A ua matou tatalo foi le Alii, se alofa le Alii e faaulufaleina lo matou tinā i le ola e faavavau. Auā o lenā le faamoemoe le Alii o le tinā nei, pei ona ofoina atu ai le soifua ma faatuatua pea iā Iesu Keriso, o ia le ala, le upu moni ma le ola. Matou tatalo le Alii e i ona tuagane le Alii e, ia i ai foi lau faamaisega. Ae tainane le Alii e so o se tasi o e agalelei i paia o aiga Paolo ma Gafa, ia i ai lau faamaisega. Matou lafoai atu i lau afio le Alii e faamoemoega ma toe sauniga o le tinā le Alii e i se aso muamua. Le Atua matou te tatalo, na o le fuafua o le tagata, a o lau afio i te faataunuuina. Ae matou te moomia pea lau afio le Alii e te limataitaiina, faatonutonu folau le Alii e le faamoemoe, ina iu mea uma, le Atua aua lava ne ia te i matou, ae ia te oe lava le viiga. Faamanuia le Alii i fanau, faamanuia le Alii i Paolo ma Gafa, le paia o aiga i Itu Tele ma Itu Taulagi. Ia i ai pea le Alii e lou alofa ma lou agalelei. Matou valaau i lau afio le Alii e, se taimi matou faalogologo i lou fetalai mai e ala i le upu folafolaina i lau auauna. Le Atua e fai lea ma upu lelei, fai lea le Alii e ma vai fofo, fai ma vai malu e faamaluina ai loto ma finagalo mafatia, ona o le toesea o le tinā. Matou tatalo le Alii e, fesoasoani mai le Alii e mo i matou i lenei afiafi. Faamanuia lou nuu, faamanuia lau ekalesia, faamanuia lou atunuu, a fua mai mauga seia oo lava se pito itiiti, i ai le agalelei o lau afio le Alii. Matou tatalo le Alii e, o a ni vaivaiga o le tinā, o a ni faaletonu ma le le atoatoa o le tausiga a fanau, aemaise i matou uma le Alii, le Atua matou te tatalo. Magalo le Alii e la matou ifoga lenei afiafi, e ala i le toto o Iesu Keriso. O le na faamaligiina lona toto le Alii i luga o sa tau, ona o lou finagalo le Alii aua ne i fano se tasi, o e faatuatua atu ia te oe, aemaise faamagaloina ai o matou sese ma vaivaiga uma, ina ia matou maua le ola ma maua atili ai lava. O nisi na o matou tatalo le Alii, Faatasi le Alii e ma tautaloga le Alii e le leoa a le tagata lava ia. Ala e tasi i mauga i olo le Alii e le Suafa mamalu o Iesu Keriso, le Alii Faaola, ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. O le a tulai atu le susuga ia Iote Leato ia i latou fofogaina Afioga Paia a le Atua mo i tatou i le O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua. O le a maua se tusi mo i tatou i lenei itula afiafi. O le a maua lea i le Evagelia a Mataio, lona mataupu e 5, a o lona fuaiupu muamua seia faagasolo mai i le fuaiupu e 4. Evagelia a Mataio, lona mataupu e 5, a o lona fuaiupu muamua seia faagasolo mai i le fuaiupu e 4. Faafofoga maia le Afioga Paia a le Atua. Ua silasila atu ia i le motu o tagata, ona maliu ae ai lea o ia i le mauga. Ua nofo ai i lalo, ona oo mai ai lea o ona soo ia te ia. Ua ia fetalai atu ma aoao ia te i latou. Amuia e matitiva i le agaga, auā e o latou le Malo o le lagi. Amuia e faanoanoa, auā e faamafanafanaina i latou. Ia ia faamanuia mai le Atua, tusa ai ma le tatou faitau ma faalogologo i lenei itula afiafi i Lona Afioga Paia. Ia tumau atu pea ia te Ia le viiga nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. I le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso o le Ao o le Ekalesia, ou te faatalofa atu ai i le paia maualuga o paia o aiga. E tua atu lau faigaluega nei, aemaise o le fanau, o e sa mafuta ma le tinā. Malo le onosai, malo le faapalepale. E ui lava e le faigofie lenei vaitau, ia ona o mafutaga o motusia ona o le oti. Ae ua uma lava ona fetalai le Alii, o le Alii o le ola, aua le atuatuvale o outou loto. A ia outou faatuatua i le Atua, ia faatuatua mai foi ia te au. Ua uma ona faataoto e Iesu le alafua, ia ona savavali ai i lana fanau faatuatua. E le o le oti o le mutaaga lea o le ola auauna o le tagata i le Atua. Lea ua uma ona toe tu lo tatou Alii. E ua tatou maua ai le ola ma le manuia e faavavau. Ia tumau laia i le Atua le viiga, le pule ma le mana ua lava nei seia oo i se faavavau faavavau lava. Amene. O nai upu faamafanafana faaleagaga mo i tatou i lenei afiafi. I le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Amuia e faanoanoa, auā e faamafanafanaina i latou. Mataio mataupu e 5, a o lona fuaiupu e 4. Amuia e faanoanoa, auā e faamafanafanaina i latou. O le pai mai o le oti i lo outou soifua ma lo tatou ola, e le o se mea faigofie. E le mautonu ai le mafaufau, e sola ai foi manatu ma lagona, ma e oo mai ai foi le vaivai o le loto. Ma e ui lava o se fualaau e inu gata, pe a oo ina ufitia i le ao pogisa, ona o le malosi o le ofi, ma o le amisia foi i mafutaga ma aiga pele, pe a mou atu i lenei olaga. Peitai ua maea lava ona fofola faavae manino afioga a le Atua. E i ai lava le faamoemoe i tua atu o le tuugamau. E toe faatasi ai aiga pe afai tatou e tumau ma tausi poloaiga a le Atua i luga o lenei fogaeleele. Ma e ui lava o lo o ia pea le paia o aiga, aemaise lava outou le fanau ona o le toesea o le tinā matua ona o le oti. Peitai o Iesu lava ia e faamafanafana i e loto faanoanoa. Mafuaaga na o upu o le lauga faaamuia a Iesu i luga o le mauga. Fai mai le tusitala o Mataio ua silasila atu le Alii i le moto tagata. Ona maliu ae lea o ia i luga o le mauga o lana lava lea masani. Ona nofo lea i lalo o le Alii. Ona omai ai lea o le soo ia te ia. Fetalai Iesu, amuia e faanoanoa, auā e faamafanafanaina i latou. O le faamalosi a le Alii o Iesu i lona ausoo. Auā o lo o silafia lelei e Iesu, e i ai lava taimi o le olaga e feagai ai foi le ausoo ma le loto faanoanoa, ona o mea e tupu faafuasei le ola. Auā e le solo lelei pea aso o le olaga. E i ai taimi e lelei ai, e i ai foi taimi e leaga ai. Mafuaaga na ua faaamuia a le Alii o Iesu i lona ausoo. Auā e le faigofie le avea ma soo o le Alii. Se galuega e fetaiai pea ma fita ma faigata o le olaga. E fesagai pea ma puapuaga ma tiga o le ola. E ono puea ai latou i le loto faanoanoa ma le le mautonu. Ma e latou te le mau pea ma le Alii o Iesu. E i ai le taimi e tuua ai le Alii i galuega. Ae foi atu i lona tama e pei ona molimau ai le Tusi Paia. A o lea ua uma ona faataoto atu e le Alii o Iesu le alafua e ao ona savavali ai lona ausoo. Ioe le paia e o aiga. Aemaise lava outou le fanau, o e sa mafuta ma le tinā matua lea ua amia i le finagalo o lo tatou Matai i le lagi. E le faigofie le pai mai o le oti. E le faigofie le pai mai o le oti i lo outou soifua ma lo tatou ola. E lagona pea le faanoanoa ma le loimata maligi. Aua o le gasologa lava lea o le soifuaga o lo outou soifua ma o tatou ola ai. Afai e maligi loimata, sala la ina maligi. Aua o le mafutaga sa mafana, a o lea ua tatalaina i le oti, ma e le toe vaaia foi lona tino i le olaga nei. Peitai o lea ua aoaina mai tatou e le Alii o Iesu, e pei ona aumai e le tusitala o Mataio i lenei afiafi, e ala i upu faamafanafana a le Alii. Fai mai Iesu, Amuia e faanoanoa, auā e faamafanafanaina i latou. Ioe le paia o aiga, aemaise le fanau sa mafuta mai tinā, aemaise o nisi o aiga ma fanau o lo o tagi mai ala. E leai lava se tasi tatou te maua ai le agaga faamafanafana i ituaso faapenei, ua na o le Alii lava o Iesu, o le Alii o le ola. ma o ia foi tatou te maua ai le lototele. Ia alofa mai pea le Atua, ia maua pea le agaga faamafanafana i le paia o aiga, aemaise lava outou le fanau, ona o le mafutaga mafana ma le tina matua ua tatalaina ona o le oti. A o le faalototele ma le faamanatu mo i tatou, ia maua pea le lototele, e le o le oti o le mutaaga lea i lona auauna i le Atua, aua ua uma ona faatoilaloina e Iesu le matuitui le oti ma le tuugamau, e ala i lona toe tu manumalo mai le oti ma le tuugamau, lea ua tatou maua ai le ola ma le manuia e faaauau. Amuia e faanoanoa, aua e faamafanafanaina i latou. Amene. E 24 pese, 24 pese tatou te toe pese ai. O le tatalo faamanuia ua maea le galuega a le tagata i lenei afiafi, aua ni faamoemoe o matou. Ae aumaia le feau a lenei afiafi e auaiga agaga faamafanafana i aiga, ia ona aemaise le fanau, ia ona o ituaso faapenei. A ia tumau mai o matou luma, o luma o lau fanau uma i le lalolagi atoa. Le manuia ma le filemu o lau afio le Atua lo matou Tama, le alofa saili o Iesu Keriso lo matou Alii ma le matou Faaola, i le mafutaga ma lau afio Agaga Paia, nei seia oo i le faavavau.